ke rumah saya kagak ada. Hidungnya copot, hidungnya copot. Sebenarnya kalau ada umpamanya kemarin saudara. Iya, Pak. Ponakan saya ini. Ponakan. Iya, ponakan. Mungkin ada sini, kok bisa jadi ribut di sini? Sebab apa bisa ribut di sini? Ya gara-gara kecoa cembongan, Pak. Bukan begitu. Oh. Dia mau ke rumah saya kagak ada, pintunya dikunci. Jadi dia nanya kemari, masuk kemari. Iya. Apa salahnya kita namanya sama Nuh, mau nikah? Oh. Tak beban be celurit pedot gulumu. Kecil. Lo kecil. Ini rumah gue macam-macam, lu kepanggilin Hansip sama RT ditangkap baru rasa. Lo peduli besi panggil Hansip, panggil RT, aku nggak takut. Pokoknya aku mengejak pulang sama istriku. Enggak ada. Tuh kan tinggal Nung, pulang nung. Kakak. Nung nung, pulang nung. Sormejo dek no ulani. Kenapa lu sormejo? Sormejo dek no ulani nung. Ayo pulang nung. Nung. Sekali pulang tetap pulang kamu. Sekali tidak tetap tidak. Pulang aja nung. Kagak. Salah dikit mukul, ribut sedikit ngancem pakai celurit ini aja. Celurit tenteng-tenteng mulu. Loh ini kan bukti, bukti, bukti. Bawa apa? Apa? Satu aturan yang tidak bisa saya pakai. Dua aturan yang tidak saya pakai. Saya tidak pernah gebukin bini sehingga bini ngayap ke rumah orang. Duh, itu kamu. Kalau saya tidak. Pokoknya aku punya bini nggak nurut sama lagi. Satu kali jitu jawab, satu patah kata jawab, tendang. Tiga kali jawab, putus majelis. Tiga kali, kubur bareng. Lo kubur bareng, cek nyaman nih di kubur bareng. Oh, cek Mena. Cek Mena. Oh, ngenyek. Bukan ngenyek, bukan. Lo ngenyek be awak ya aku. Lo. Ojo benyak ngocak nih kah. Tak pedot gulumu. Bengek, ngomong yang bener lo. Lo nggak bener, Ringreng Madura ngomongnya memang begitu. Oh, jok banyak ngocak. Nung, pokoknya harus pulang. Waalaikumsalam. Ini apa-apaan, Nung? Oh, datangnya kemarin bukan ke rumah gua. Apa kemarin datangnya? Maafin. Ini. Lo bebe, bebe. Aduh, bebe. Lu ada di sini, cak bebek. Emang bebek, cak. Mak, dibilang bebek. Gue kata bebek. Bibi, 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 bibi. Boleh. Diam lo. Di rumah gue banyak bacot. Emang nggak ada laki-laki yang mau sama dia? Masa dikawinin sama orang birit tuh bawa celurit itu buktinya. Mau dibunuh, mau digebuk, hidungnya kurang copot. Ini kan datangnya ke rumah, maunya kok kesini disamber aja orang bini orang. Bukan disamber, jangan salah sangka si Mamat kate, Bu Ati sama Mbak Nori kagak ada. Iya, malah lagi pergi. Tanya kunci, kunci kita dibawa emak sombong amat, mending di rumah ada bande apa? Lagi ngambil duit kita di bank ini. Ambil apa? Duit di bank. Bank mana? Duh, dia menghina, makanya dia orang tentang orang kaya terus aja. Sombong bilang bang, bangjo. Ini bagaimana sih? Bukannya ke rumah empok kok malah kemari tuh omel kenapa ya? Nung, lu kenapa kemari? Udah nggak ada pulang. Nah. Pulang kemana? Disuruh tinggal bentar. Ya ke situ ke rumah gua. Ini saya amanin. Katanya lakinya galak tukang gebugin. Dia saya amanin. Enggak, Bi. Bini bukannya kebo. Kalau udah nggak senang laksana mikul, nggak kuat mikul. Pulangin. Pulangin. Oh, Bi, jangan salah paham, Bi. Kenapa bini datang-datang tendang, datang-datang pukul? Apa ini kebo? Alah, mama tadi mau dicelurit sama dia nih. Kamu dia mau nyewa. Beri barang. Kumpul. Pak RT. Juga nih. Ini tolongin Pak RT. Masih ada sini. Waduh, tempo hari waktu datang tangkap, tangkap, tangkap. Nangkap gampang. Waktu datang pisahin PRT, pisahin PRT. Ansip, ini leh, yang datang yang gua anterin. Dia entah begitu gue liat orang tampangnya punya laki nih. Gua nggak anterin langsung, gua takut yang nggak lakinya. Ini kita kemarin suruh nunjukin itu, bukan. Baik kalau lakinya umpamanya kepapuan kita nggak marah, kalau marah orang kalau ada lakinya dibawa-bawa umpamanya ada ngajak-ngajak. Nah, gue juga kebunuh gue mah. Lo, nih berani ngucap. Coba, Nih Pak. berani ngomong. Pak, duduk Pak, Aku suaminya Nung kok ngomong begitu kamu? Ini apanya dia nih? Ini laki ayah. Betul, Ade mempunyai suami ini. Iya benarin. Dulu. Ah, selama Bapak kawin sama dia ada surat nikahnya, Pak. Duh, ada Pak. Coba Mana keluarin? Tuh di mobil Pak. Di mobil. Bapak punya mobil? Punya Pak, tapi mesinnya mesin jahit Pak. Kok bisa jalan? Ya dipancal Pak. Ah, begini Pak. Iya. Untuk ribut di sini, saya kira tidak bagus. Iya Pak. Pak Amir bisanya dia marah kemari, kenapa Pak Amir? Apa sifatnya cemburuan atau curiga gitu Pak Amir? Gue lagi ngomong sama ini perempuan. Amin nih. Oh, tau-tau dia masuk, Mbak celurit, apa enak. Nah, gue kan apa kata perempuan? Ini lagi tahu gue jande udah lama. Wah, kalau gitu. Ini sama aku. Mati dah gua kalau gitu nih. Ini bininya ini. Betul, Pak. Betul. Tadi. Pada diem mulu sih. Ngerti tinggal ngerti uangnya keluar aja. Ini bininya, ini apa? Iya Pak, benar Pak. Kok ada di sini? Nah, Kenapa ada di sini? Kabur. Kabur. Makanya ada di sini. Dia mau ke rumah saya, Tetira habis digebukin sama dia. Mau ke rumah saya kagak ada. Hidungnya copot, Sebenarnya kalau ada umpamanya kemarin saudara. Iya Pak. Ponakan saya ini. Ponakan. Iya ponakan. Mungkin ada di sini, kok bisa jadi ribut di sini? Sebab apa bisa ribut di sini? Ya gara-gara kecoa cembongan Pak. Bukan begitu. Oh. Dia mau ke rumah saya kagak ada, pintunya dikunci. Jadi dia nanya kemari, masuk kemari. Iya. Apa salahnya kita namanya sama orang saling bantu? Dia haus kita kasih minum, Iya. makan kita kasih makan. Ya, tuh bantu-bantu gayu, tuh bantu-bantu merayu. Yang tetangga aja nggak pernah dikasih makan ya, Mak. Pak Amir ini kan emang tahun Pak Amir nggak punya bini. Nanti sini ada sini ya kesempetan buat Pak Amir. Iya. Kenapa lu? Oh, Pak RT. Namanya juga Nunung disuruh tunggu di sini, ya Nunung tunggu. Nunggu Bu Ati, Nah. nunggu Nori pulang. Suruh nunggu. Iya. Yang nyuruh nunggu. Pak Amir. Pak Amir Nah sama. itu ah. Mana ke Pak Amir? Nah, itu kan. Ah, boleh saya tahu? Ya, hilang sudah. Ya. Selama ada diem di sini, barangkali diganggu sama Pak Amir. Betul. Gimana Jujur. berani nih? Nggak bohong. Tuh kamu ngomong nu, kalau memang diganggu, oh tak jelurin nu. Kakak kagak ada diganggu. Enggak. Kalau saya nggak ganggu, kalau RT iya masuk kampung luar kampung lu apa yang lu geles-geles ya? Lu, Jalan berdua. Iya kayak apa? Muter-muter 3 jam tadi. Nah, ini. Nah, ini. RT. Ngelilingin si Nung nu. Iya dikelilingin sini. Oh, cuma apa ini RT begitu? Yang dia. Saya ajak jalan-jalan, muter-muter. Loh, dia jalan-jalan. Jujur amat ya. Kemana? Kemana? Lu tanya apa dia? Hah. Kemana aja? Ngajak jajan apa ya? Loh, iya nih. Iya, dijajanin es tong-tong. Ya. Udah cuma es tong-tong. Nyebutnya es aja tong-tongnya kurang. Jadi betul-betul belum diganggu sama Pak Amir. Benar. Aja. Waduh, Pak Hansip ini berusaha. Berusaha. Ininya licin. Jadi gini, Pak ya. Iya, Pak. Kita umpamanya ya kena biarkan ini ada ke pemerintahan desa. Iya, Pak. Daripada umpamanya kita ribut-ribut sini nggak enak sama orang luar. Maunya Bapak gimana? Lebih baik mari kita musyawarah di kantor desa. Di kelurahan, Pak. Atau di rumah Mak. Iya. Lebih enak di rumahnya Bebe, Pak. Wah, benar-benar berisik. Iya, ngomong Dari tadi pun. Ngomong Begini, Pak. Nggak bisa keras pisan nih pelan. Nggak bisa, batunya baru. Orang begitu keras, nggak bisa keras. Batunya baru, Pak. Jadi saya lebih baik milih di tempatnya BBB. Ngomongnya kalau di sini biar kencengan. Iya, Bu. Biar kencengan genteng dan toplok. Ya udah diselesain aja deh di sono Ya. gimana Ya. bagusnya. Ya. Bapak juga. Iya. Sekarang gimana? Lu masih nikah? Gimana gimana? Apaan maksudnya? Hah? Gue tanya gimana? Waduh. Baunya sudah deketan. Saya kalau bini saya digodain sama orang gitu, saya bacok sih. Duh, mestinya bacok buat Iya kalau saya. Loh, kalau bapak, ini begini Pak, sesuai. Ini nggak bakarin aja. Ini mau umpamanya. Kenapa? Kenapa Pak? Sesuai dengan Pak Perintah Pak RT, kita harus diselesaikan. Tapi dia ngomong sih gua. Ah, gua juga kagak ngerti. Loh, karena ini diselesaikan di sini kan bicara. Di rumahnya BBB. Sebelumnya ini ya, maaf. Yang pokok pertama saya amankan ini dulu. Duh, ini senjata, Pak. Kasih. Saya berhak, Pak. Duh. Saya RT. Tanya aku nggak punya lek celurit ini. Nah, yuk kalau gitu kita. Ayo, yuk ke rumahnya BB. Ayo. Iya dah kalau gitu. Pak Amir ya. Saya akan selesaikan. Pak Amir. Maaf Pak Amir. Pak Amir. Ya, Pak. Oh, jangan urusin. Jangan. Pak Amir, makasih banyak ya, Pak. Yuk. Nong. Duh, udah jangan hiraukan pokoknya. Duh. Nong. Aku tidak mau pamit. Nong. Aku tidak mau pamit. Ya, Nunung jalan. Nong. Thank you.